Helo. Fel da chi'n gweld, dwi'n mewn y shed eto heddiw. Dwi ar y Foryd, Gaernarfon. Da ni reit bell o Gaernarfon. Mae eglwys Allan yn fan'na. Da ni ar yr darn o dywod na sy'n sticio allan. Oherwydd, nes i fynd allan a sbio'r hen fapiau blynyddoedd maith yn ôl yn fama yn lle rifle range, lle oedden nhw'n practisio saethu. So dwi dŵad efo metal detector bach fi i chwilio os o'n i'n gallu rhywbeth. Dwi wedi bod yma cwpl o weithiau blaen. Dwi wedi ffeindio cwpl o bullets yma. So da chi, efo fi tro yma, os ti'n ffeindio beth cool? So rhoi syniad gwell i chi lle mae'r lle yma. Mae o map o Gaernarfon, a wedyn, os chi'n mynd ar hyd y Foryd am ryw 2 filltir o lle mae'r angles i, chi'n cyrraedd y lle. Mae o reit amlwg, bod chi'n weld o, mae rhyw fraich sy'n sticio allan i'r dŵr. A ar y map yma, yr map hynna dwi wedi ffeindio, 1888, chi'n gweld mod o lawr fel y rifle range. Mae'r butts yna a 2 flagstaff yn edrych polyn, flag. A wedyn, erbyn y map nesa, yn 1901, mae o lawr fel disused, so rhywbryd ar ôl 1888. Dwi'n stopio ddefnyddio mewn ffordd. Mae'r hen mapiau yma i gyd ar gwefan Llyfrgell Genedlaethol yr Alban. Yna i link o dan y fideo, cos mae'n werth mynd i'r website. Mae o mor cool, just cael map interactive lle chi'n gweld sy'n dod pethau dros gan mlynedd yn ôl. Mae ffordd da o ddysgu am hanes o lad ymol. Lle mae'n gyrraedd darllen, chi'n gallu gweld o'r. So, fatha muskets bolol hwnna. Oedd o belan. Dwi'n mynd i hitio'r target i fflatnu'r un ochr. Cool. No. Musketball. Di cael ei saethu, so mae'n ochr y fflat. Rhywbeth o'r amma. Oh, wow. Oh, hwnna'n un da. So'n dadla. Di hwnna'n agos. Bwad, chi'n gallu gweld yr lines yno. Sy'n all nain nhw fyny a dangos yn well chi wedyn. Mae'n dal yn y bryd. Yr oll blynyddoedd. Sa'n gwrs di led dim yn rhydu ac yn pydru. Lliwsio hwnna heddiw. Cwpl sy'n mynd am hwn. Real as o da. Mae'n lyfr sy'n car. Reit.
hwnna. Siwn yn bwlet ydi o. Jyst bod o'n... Ie, di mangl i fyny gyd. Ffordd mae di mynd head on. Di fflatnio. Llai yn yr pwll dŵr yma. Ni'n cael gwell golwg yn ôl. Ie, ti'n gweld? So, hwnna di hitio, bang on, di fflatnio. Beidio colli'r metal detector, na fe brynu metal detector arall I ffeindio'r hen metal detector. Iawn, gau swll de, gofyn I baglu. O, sôn rhywbeth arall. Iawn. O, top tip I chi de, da chi'n dod I metal detectio. Peidiwch dod I metal detectio efo Wellingtons efo steel toes arnyn nhw. Bos mawr ar yna. Diolch nhw I hwn yna. Ond yna arall yn yr un twll. Nes I fydd efo bwlat I hwnna fyd. O, ma'n jyst yn llawn yr bits o led bwlat yma, shot. Nuts da. Sicr ffynd yr I cyfa. Dim bod peidio ffynd hein cwl, ond dwi'n bod, mae'n edrych yn cwl bod nhw'n gyfa. Dwi'n neud yn ffordd yn ôl, t'fanna. A wedyn, ie, a'i om wedyn. A'i mynd unlla'r yr et yma, so I stopio bob un. Ond gen I om peidio. Rhag om na ryw solid, na ryw bar a aer gyda'r peiras yn yma. Dim o'r mor. Mae'n mor fawr. Dych chi'n gweld yr striations, yr stripes na nhw? Iawn, a ni wneud hyn yn ôl. So I ffeindio un arall eitha cyfa. Ond, da ni wedi ffeindio dipyn hwn. Dwi'n sefyll fan roughly. Siwr lle fysa'r soldiers dwi'n sefyll saethu at hwnna. Dwi'n gwybod o bell o'n i'n gallu cyrraedd lle. Dyna steinllar maes awyr yn hwnna. So yna jyst chicio fan mas ydyn. Nôl I car yn sortio. Beth yn di ffindio. Newis anafig, dwi wedi cael socsan. Oherwydd Wellingtons rhad fi. Ar ffôn o'r car, gwan. Os ymwneud sy'n dangos, dda close-up I chi ar lle oedd y targets. Dwi'n gorau mynd, cos mewn damwain
Nes I sydd o'r 5 pwynt rhwng pwll dŵr. Dwi wedi chwalu'r sioe go iawn. Fydden ni fod arna a trwsio. Mae o'n waterproof up to a point. Bechod ys I dros y pwynt yna. So dwi'n gorfod tynnu batri ac oedd o'n cael stopio sgrechian yna fi. Maen nhw'n edrych. Dwi'n gwybod os chi'n clywed fi efo'r gwynt yma. Ynddi ar y map. Buts maen nhw'n gael nhw. A hyd yn oed yn yr 18, diwedd yr 1800s oedd nhw lawr fel disused. Dwi'n gwybod pryd nath nhw iwsio nhw ddwytha. Byddwch chi'r fraich na sy'n mynd allan o fanna. Yna hen. Oedden nhw'n wneud traps pysgod yn y stalwm. Hen. Stalwm, lle de. Mae'n achod oedd yn iwsio ddim o. Mae fanna'n... So mae bobl... Di bod yn mwydro bochan yma. Dros y canrifoedd. Ie. So... Ai adra fanna llai dwi wedi ffeindio. Nes i'n rhoi chi on bob munud, cos oes yn byd gwaith. Jyst gwybod rhywun sy'n digio a ffeindio'r beth. Ys gen i'n llawer o fynnad chwaith, cos os na dwi'n ffeindio fe mewn fatha 2 munud. Dwi wedi give up. Ella bod yna gold bars a drysor yn bob man yma. A os ni wedi cael atis yn gyhyd o, hwnna fo. Crysor yn fydd yma i ffeindio fo. A rhyw goed yn yma. Siwr bod y rhan o'r un peth. Ie, hwnna fo. Iawn. Chi weld, nath ni ffeindio wedyn. Iawn, dwi'n ôl yn y shed, a maen nhw bob dim nes i gyhyd i. So mae hyn o 3 trip nes i wneud yna. So bod math o bethau yma. Dwi wedi bod yn sbio fyny ar y we o bydyn nhw, ac yn ffodus iawn nes i ffeindio blog rhyw foi metal detector go iawn. Oedd di wneud rhywun peth yn nes i, ond yn yr Alban, sef mynd i hen rifle range. A digwydd bod nath o ffeindio beth debyg i fe nes i ffeindio. So be na i sortio hein allan, a na i dod â chi nôl i egluro beth nhw mewn ffordd. So y grŵp cyntaf a grŵp hynaf mewn ffordd ydy'r musket balls bach yma. Hynna cod oedd nhw'n iwsio gynta, os ydych chi, i fyny at canol yr 1800s yn ôl yr blog yn eisiau darllen. Dyma hein, ydych chi'n gweld hein o bod man yma, mae rei o'n nhw ar y gwynaf hynod, mae rhan fwy yn nhw edrych fel yna, lle maen nhw wedi hitio'r target a wedi flatnio. Weithiau, eisiau ffeindio un musket ball cyfa. Mae yna jans yn y pwysau pysgota di, ond o'r marcia sydd arno fo, dwi'n meddwl mae'n dyna di o. So hein mewn ffordd ydi rei hynna. So gychwyn defnyddio nhw yn y 1700s, a yn ganol yr 1800s cychwyn newid i'r math nesa o bullets mewn ffordd. Iawn, so'r ail grŵp ydy hein, be mae'n gael o'n mini bullets, mini thallgodan, dim mini thall car. A gyda heina i creu 1857 gen rhyw soldiwr Ffrangeg. Just lead ydyn nhw fo. Twll yn gwylod lle. So nhw'n step up o'r musket balls arferol. So ddipyn o heini gwmpas, mae'r awyr nhw'n flat o hyn. Di cael y saethu a di hitio. Nes i di cwpl o'r ei cyfa. Hwna fo rhyw bands arno fo. Hwna'r un nath ni ffeindio di waldio rhywbeth. Iawn, ag yn olaf, mae gennym ni'r math yma o bullets, Martini Henry bullets, dyn nhw. Oedd hein cychwyn cael ei defnyddio yn 1870s. A hein eto yn fwy fatha bullet normal, so gennym nhw fatha casing brass. Dwi'n meddwl mae yna gwylod un o'r casings, ond chi'n gweld yr firing pin yma, lle sa'r nhw'n hitio.
Mae yna ddipyn o hyn o gwmpas, rhan fwy o'n nhw fel hwn, wedi cael ei saethu. Dych chi'n gweld y marciar y rifling lle. Mae'r bwledi oedd hein yn step up hyn oed o'r mini bullets o'r beth dwi'n ddall lle. Os ydych chi'n gweld y ffilm Zulu, wel dyma oedd nhw'n iwsio yn fanno yn Rogue's Rift, hynna'n 1879. So, ie, mae'n cool, mae'n ffordd ni'n gallu gweld bod yna rhyw fath o beth wedi bod yna o, wel, cychwyn yr 1800s tan y diwadd mewn ffordd. A dwi'n meddwl hein, dwi'n ffeindio fwy ohonyn nhw. Rei jyst darna bach. Dwi'n cool, da. Nes i hefyd ffeindio'r darn arian yma. Rwy'n unig hartan fes i ffeindio, cos yn meddwl, oh, here we go, hwn di'r drysor. Ond, beidio di hen, 1 penny. Mae yna, dwi'n gwybod os da chi'n gallu gweld, da chi'n gweld gwynab Elizabeth o yna. Dwi'n gwybod faint oed ydi o, cos mae wedi gwisgo lawr cyn gymaint, dwi'n gwybod gallu deud y dyddiad ochr arall. Ond, os nhw'n stopio iwsio nhw, dwi'n gwybod nhw'n 70au rhywbryd. Ie. Os yn byd, dwi'n gweld yn byd ochr arall. Hynna fysa'r dyddiad, a mae wedi gwisgo allan i gyd. Ie, cool. Wrth gwrs lle mae yna, lle mae yna bobl, na, mae'n saethu falle, ond bob tro ni'n mynd yna, rwy'n i'n bysgota falle, mae le boblogaidd iawn. Os na lle mae yna bobl, fydd yna betha. So na fo, cool da. So, ie, gyrwch yna i ddillu. Gweld beth ydych chi'n ffindio. Iawn, hwyl.